tapeya. Na abu en got rege pe taingo. Chikate lockdown ka chaba sumin ape ete kote oka pe ete kote na. Ya, chilka lockdown chalaw kana. Kapa dana. Ho ko kako ol ichi ko tana ina mente ape ninta ekdom safety re pe taingo. Samjhao kan ko lockdown rena ina kona. Quarantine me lockdown ina ge ko mita, ninta japa kape senoa. Tulu ichi. Nuri gupi gala guru merom gupi engedan gama okone pare jage jit. Ka uri ko lockdown tet koa cha ina mente ninta re. Lockdown tet koa. Am lockdown kana mente uri ko chim lockdown koa? Iya, ini nika corona ko ko meni, corona ko ko meni, ina mente ako uri ko god re ko tayo. Bagi tam ako do re chit ko jom na, ako do jao ko chikewa. Amo tasat ko jom me jao kam chikewa. Ini ke corona re am boro etan do. Ninta rem gotong di tet ko biyo kana te. Ka, jagar tana ko, jagar tana ko. Chine ko jagar tam chir. Ale na aj. Aur lutur chini bolo anchi. Lockdown do kage, am kam sumjao tana ale hero porob. Chine ko menia. Jom nama porob le seno lagid. Oho, sobene midike ko tana niko do koen. Endo okoe lo susunen do, ha? Oho, acha, acha, ale gapa tiken te sune kachi. Endo na nel ko niko. Wani ko jagar tana na ale. Ape wage midiko tana? Kagen, iye, nongo dira tisi gapa miyang jom nama mina. Ale ekdom susun tia mindo kuti, mindo ale nelom chimin sangle ba na, ekdom jabardast le susune. Iya. Bara burun baya tana nen uri ko chim susun iri koa. Am susun kam dai te sama rangka jakra likani. Omore tikire bang. Ane gangai kachi. Iye gangai ene. Angku danda. Tane ina to kai sumjata gangai gangai tene. Kage. Angka ta hari ni ko muri ko bana atu sairen ko soban kaji koa. Ninta gute cham cham. Ale porob tale senon karab le tana. Babar pui la iman pe mita ko gachi. Kage ale uri ko chimin bani le jagar kana ale na tising na iye bita tana tising bani tele meeting jagar tik ke tale jom namar le susun inka ke. Oh, susun pe, susun pe. Diyeng ka anamo bante. Om enem kaji ko tana tanang upu diri tat ko gachi, diyeng ko do. Ya, rong kami natin ring kida. Oh, enre ko porob ta do namu ma. Uri ko midi ko tana porob ta giu kam dait na kaji tan re. Ento ho ko sumet ko porob ina. Ho ko sumet ke chando porob ina. Uri ya tim susun ri ya. Ako ge ko porob ina enre. Uri ko lo bani ko porob ina re bani ada am kam adan. Ando uri ko lom sebe kana che ina mente uri ko lo grasa mia. Ina kida uri ko lo susun tin chinua. Iya seno me. Endo alam konde nyai na ninta ale jagar le. Apa hari di ko me kam se kam am leka jakra ge do kako tayu empa kacha kuro jom iri ko me bugite. Am leka chine rangka jakra tane merke iri ko tem nam tana sama han ko uri ko gaja ben hiru akana. Usu chaba tana ko uri ko jakil soben hatu soben ko. Ani itan iye superstar. An kom gaja ban hero, ina mente saben hero bai ko tana. Oho, am leka jakra ge gachi. Hoyo kiro hutang rai leka. Kes ni do karap kedinya ale na ale meeting kaji, kaji ko am bani te anpa karcha ko jom iri ko me bare hatu sen kaji am chauli ke agal ka kumam. Acha thik ge ju senom, senom, senom. Kaji ko an kan tol ko ana hare di ko anpa ju, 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 ju. Hare di ko tem bana? Ha, ha, ju, ju, ju. Bara mui do am barosa bano. Am jom tikre bano. Ju ani, ani, mera mara tatung, ja, ju. Yang nute bule kan pereget medakan tare. Karap tabing tene ni. Ale chimin bani le jagar tala, ale tising jom nama porob tale susune. Am kaji ho, huju e. Am kaji te huju, an jaun gupi tane jayu ka huju tene.